Ane wonten teori jari Imam Ghazali. Wong sak donya iku kliru kabeh, iku pangeran tetep sugih. Mergo ora ana barang nganggur cara pangeran. Ya kok nganggur piye? Misale ngeten contoh gampang. Wonten tiyang niku nyupir bis. Bise niku perjalanan Jakarta Semarang atau Jakarta Jogja, gak payu, mau supir mbek kernet. Wah rugi bise. Tapi gara-gara bise rugi kan dia ngitung rugi karena tidak ada penumpang kan. Tapi dari toko pom, dari pom bensin, masih orang penumpangnya lah kan tetap beli bensin kan, artinya tetap ada transaksi apa? Bensin. Tapi kan supir rugi Gus, sing duwe bis rugi mergo ora ana wong numpak. Wong sing ra numpak iku anggap ae swidak, jatah wong numpak bis swidak. Lah sing ra numpak swidak iku sing ra numpak bis iku ya tetep marung. Mulane cara pengeran tetep ana transaksi. Sing swidak ra numpak bis iku kan numpak bis liya. Utawa ora lunga tapi ning omah marung, tetep ana transaksi ekonomi. Paham ya? Berarti sing dadi bangkrut kan supir bis iku tok mbek sing duwe bis. Iku mergo ora syukur. Tapi nek dhewe syukur ya ora bangkrut juga. Pengen aja sekali-kali lu kok rasa penumpang semua aku selesai kan. Nah tapi ada pertanyaan ya, tapi kan gak tahu duit gitu lah. Dia nyesalan aku pengen tahu duit, dia orang sekali-kali lah. Gak payu, anggap aja melaku-melaku Jakarta, Jogja. Selesai kan? Tapi di PHK, itu PHK lah cara majikan. Nah pengeran ini soalnya nyiapno pekerjaan sing luwih apik. Tetap sangka rahmati Allah mesti ditampani rahmati Allah. Sangka rahmati Allah ditampani rahmati Allah. Iku cara pandang para wali, para wong sing parek pangeran. Dadi ning donya meleset ke rahmat sitok untuk rahmat sitok. Meleset ke rahmat sitok untuk rahmat sitok. Misale kene omah seneng awar bojo kelon seneng. Lagi ra seneng tinggal bojo dolan ning kanca ngaji seneng. Lali bojo ketemu apa? Kanca. Bosen kanca mulai ketemu bojo seneng. Pengen mangan seneng. Tapi nek wae ngising mangan yo ora enak. Kasil ngising seneng. Ya wis ngono dadi sangka bosen mangan ditampani seneng ngising. Bareng ngising lega kepengin mangan meneh. Bareng warak turu. Glegekan wis ngono tangi seger awak seneng. Enak. Lha iku disebut bismika Allahumma ahya bismika amut. Alhamdulillah alladzi atamani wa saqani wa ja'alani minal muslimin. Engko bar ngising ya alhamdulillah alladzi adzaba anil adza. Dadi ninggalno alhamdulillah iku gak iso. Alhamdulillahirabbil alamin. Mulane ketika Kanjeng Nabi walhamdulillah tamlaul mizan. Muni alhamdulillah ngebak-ngebaki timbangan antara langit bumi. Tapi sing asing lafadzno kula. Wah, perkarane roh kualitase alhamdulillah. Lah nek sing ora roh kualitase pokoke niru wae. Engko ora ana barokah dhewe. Ora ana barokah dhewe. Tapi tak terangno iku filosofi. Lah iku jenenge Quran nek wis ngono iku disebut bal huwa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Wa qala Khalil Ar-Rasyidi wala yasuru lan ora hasil apa tafakkur mikir ila bimuda wa mati dzikri lisani kecuali krana nglanggengno kelawan nglanggengno ilinge lisan ma'ahuduril qalbi semertane tumekane ati. Dadi zikir iku ora kasil kecuali napa? Ya lisan ngomong, ati hadir. Hatta tamakana singgo tumencep apa zikru zikir fi qalbi ing dalam atine wong. Wa husul hadal qadri ta hasil ikilah kadar mutawakkifun iku kandhek ala makrifati ngatasé makrifat ning Allah Subhanahu wa taala. Isma talam ya'rif. Krono nalikane ora ngerti sapa wong ku ing Allah kaya hale kaya apa ya tamak kanu dadi kuat apa dikruhu ilinge wong dikolbi ana ing atine wong walisane lan lisane wong. Wal ma'rifatu te ma'rifatu kama qala Ibrahim Ar-Ruqi wa Dewi Ibrahim Ar-Ruqi wa isbatul haqqi uta kang aran ma'rifat iku isbatul haqqi iku netepno Allah taala alama ing atase perkara wa kang uti Allah taala iku alaihi ing atase terus Allah menawi kharijan dat sing keluar angkuli maurumin saking barang-barang sing disalah cipta. Jadi ini paling angel sing diarani makrifatu apa? Menetapkan Allah dengan sifat yang memang Allah bersifatan dengan sifat itu. Dan Allah kita keluarkan dari tuduhan-tuduhan atau waham-waham atau pikiran-pikiran salah yang dikembangkan oleh kelompok-kelompok yang salah. Mesti rumah tenan ben dadi wali. Dadi wali betul ulama. Jadi wali sing kau ulama, jadi wali sing jalur bahasa Indonesia, pernah wali bahasa Indonesia. Ya mau, beberatus nus, ameneng gunung dihen. Kau malah jadi gunung itu loh pemilah ini guys koro.
Gampang di cara populer rugen dadi wali. Kon keluyar-keluyur ning segara apa ning gunung, gampang di nek daerah kene gampang di. Gunung. Gak gampang di. Mau menyolongi pelem malah dadi wali. Malah menyolongi pelem malah wali kok nyolong pelem. Oh makome dhuwur kabeh milkun lillah. Iku gak makom dhuwur, makom sesat itu. Ya tawarai ma'rifatullah ngeten. Di Quran kan sering ada kata subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwang kabira. Ruwana tenan ya. Allah itu kan zat yang tidak tersentuh dan tidak terlihat. Ya setidaknya di dunia ini Allah kan zat yang tidak tersentuh, tidak terlihat. Resikonya adalah orang menerangkan Allah itu dengan khayalnya. Dengan apa? Sehingga Allah disifati macam-macam. Ada yang mengatakan Allah itu tiga, trinitas. Ada yang mengatakan Allah punya anak. Ada yang mengatakan Allah itu logos. Logos itu pemikiran. Jika Allah itu tidak zat, berhubung Allah logos bersemayam ning Isa, ning Yesus. Makanya ada lahut, ada nasut, ada Kristen trinitas, ada Kristen wahdatil wujud, macam-macam. Nah ulama itu disuruh menetapkan Allah sesuai sifat yang Allah di situ. Maksudnya sesuai sifat yang benar-benar sifatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan itu tidak gampang. Sehingga orang soleh itu tidak cukup. Makanya orang soleh kalau tidak ada ilmu, kemungkinan jadi wali itu kecil. Karena pasti dia punya satu kesalahan besar dalam nyifati Allah. Orang kok mungkin pasti punya kesalahan besar dalam nyifati Allah. Di hadis Muslim, Sahih Muslim termasuk hadis Sahih, itu ada riwayat unik ya buat. Unik betul. Ada orang itu sujud di misbah, ya sujud betul kepada Allah. Dia sujud diinjek sama pemuda tanggane. Si pemuda ini tanakal. Sujud orang mari untuk dua, pokoknya diinjek. Si soleh ini terus marah. Saya ulang lagi, si soleh ini marah. Terus dia bilang gini, fawwala yaghfirullahu laka, demi Allah, Allah tidak akan mengampuni kamu. Katanya pakai Allah loh ya, bukan saya tidak mengampuni kamu. Kalau itu malah bagus. Atau muni janjuk gue malah apik. Kakek aneh gue malah apik karena di atas namakan dirinya. Tapi dia sumpahnya wallahi la yaghfirullahu lak, demi Allah, Allah tidak akan maafkan kamu. Ada kata Allahnya. Saat itu juga Nabi di zaman itu, saya ulang lagi, Nabi di zaman itu memberi wahyu ke Nabi itu, Allah memberi wahyu ke Nabi itu, kulli hadzal fata al abid mangdalladzi yata'alla alayya alla aghfira dzunubah, mangdalladzi yata'alla alayya. Kata Allah, Allah tersinggung. Katakan ke pemuda yang ahli abid itu, bagaimana mungkin dia mencatut nama saya hanya dengan status saya tidak bisa maafkan seseorang? Tidak bisa. Yang nginjek dia saya maafkan dan dia ibadahnya tak lebur, tak kosongkan, tak hapus. Makanya kelompok yang ekstrim itu mikir, oh nyifati Allah kok karepe dhewe. Misalnya Ruhin mangkelno aku, padahal ngajine mbek aku terus aku mangkel, "Ruhin, Allah ora bakal nyepuro kowe." Lho bagaimana saya bisa mencatut sifatnya Allah hanya tidak memaafkan? Memangnya saya Allah? Kan terserah Allah, ya yu'adzibu mayasa wa yaghfiru. Enggak bisa kamu nyifati Allah hanya sepihak sesuai kemarahan kamu. Lah tanem saking ngamuke demi Allah, Allah enggak maafkan kamu loh. Allah kok mau disifati ra memaafkan, padahal Allah bisa saja. Atau mendingan juan cok wong kok fase kaya ngono, ngidak-ngidak aku. Atau tarung menisan. Mereman lah kawan. Tapi ini kan kita nyifati Allah kok ngono iku piye? Dong tuh teman. Enggak boleh, kita tetap nyifati Allah kama wasafahu bi nafsi fil Quran. Allah nyifati dzat iki, yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu may yasha. Ya sudah, Allah selamanya akan kadang yaghfir, akan kadang yu'adzib. Dong ya. Gak bisa kamu benci seseorang terus Allah mesti nyiksa dia, gak bisa. Paham ya? Nah itu artinya apa? Sing diarani ma'rifatullah, kamu nyifati Allah sebagaimana sifat yang semestinya. Nah supaya aman gimana ya? Nasifullah bima wasofa bihi nafsah bi kitabihil karim. Kita nyifati Allah sebagaimana Allah mensifati dirinya di Quran. Kalau tadi kan anak muda yang sujud tadi kan dia nyifati Allah dengan marahnya. Terus Allah disifati la yaghfiru abadan, gak akan memaafkan selamanya. Ada enggak sifatnya Allah seperti itu? Enggak ada. Artinya yang ada adalah yaghfir liman yasha wa yu'adzibu may yasha. Jadi wong saleh-saleh kudu eling. Wong saleh kelakuane ngono iku, mulai Islam sing sok ekstrem, sok bener dhewe itu senane ngono, anggere musuhe la yaghfir. Ku apa-apa. Lalu kalau kula masuk sampean ngajine wis ngene iki ra iso ilmu ra manfaat.
Ora iso wae Allah maringi manfaat. Gara-gara rapati alim manggon Papua jadi kiai. Kenapa ngene Papua? Ning Jawa sedindak Gus Pak. Beda. Ora apa-apa masalah. Allah ya seneng ae. Pinter ya bisa nyari tempat. Gak iso dadi mufti ning MUI Indonesia ning Korea. Garangan wedhusnya enggak masalah. Kalau nanti ketemu mufti nih tentang Boyolali, Korea mufti loh, saat dia kan tapi tentang Korea aku saat mata nopo gitu, kuyon. Gak apa-apa, ke zaman mufti ikhlas suwargo, angan wedhus ikhlas yo, suwargo, semari suwargo orang mufti ini ikhlas ya. Wah yo cocok, raja tuh piye, fatwane nguntung nopo ya. Fatwane nguntung nopo gara muni raja tuh piye. Lebih bedanya apa ya? Kowe mufti ya golek ridane Allah, angan wedhus golek. Ya wes, kaya lagi rukun mbek bojo kelon ya golek ridane Allah, dinang mire ya golek ridane Allah. Kok ngindari konflik itu ibadah. Darul mafasid muqaddamun ala jalbil, timbang ning omah bentrok pergi. Ibu ngaji to apa lah pokoke metu. Jadi Allah tuh enggak suka kalau disifati sesuai seleranya, yang nyifati itu enggak suka. Coba orang Yahudi, nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, kita ini kekasihnya Allah, enggak mungkin disiksa. Allah ya duka wa qalatul yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Ketika orang mukmin mengklaim ahli swarga tapi kurang ibadah, Allah ya duka. Artinya tidak hanya orang Yahudi Nasrani, ketika kamu membayangkan masuk swarga tanpa amal soleh, Allah ya duka, tilka amaniyuhum. Ya duka. Coba Nabi kalau duka mbek wong mukmin, al-qayyis man kana nafsahu wa alima wa amila lima ba'dal mau. Tapi wong sing goblok adalah dosane akeh wa tamanna ala Allah al amani, tapi khayale ning Allah. Kaya kowe ini lha ora tau ngayal dadi wali, ora tau ngayal di swarga kok urip. Bar ngaji mau sing apa klata sebariku kancanan tukar-tukaran nomor. Damai. Gak penting swarga neraka, gak penting relasi. Amit-amit nanti murid itu amit-amit nanti ngaji sabar, di murid itu ngaji sabar. Aku orang tahu roh diskusi cocokan makna, mau juga makna nih, aku orang tahu. Akhir diskusi aku mesti tuker-tukeran apa? Ada kenalan. Orang tahu keterucut roh, mau juga makna nih apa? Berkat ada apa gelar takut? Lagi makro ada dewi. Allah karim, ya Allah, ya Allah. Amit-amit nanti. Tapi ngono umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita kabeh dititipi ngrumat umat Kanjeng Nabi. Wis kula serido sak rida-ridan. Kula de guru Mbah Mun sabar, de bapak kula ge sabar, ibu kula ngrumat santri ge sabar, mbah kula riyen ngrumat santri ge sabar. Mbah Mun nasihati kula dadi kiai rumuse sitok ngempet. Wes nuruti wong-wong mari lara ati, pokoke ngempet. Engko nek kulino ora borok mati rasanya. Tangan kan belum. Pertama gue kecewa kaji model gini. Sesuai sekulina, sesuai alhamdulillah. Ya jadi tadi ya di hadis Muslim itu ada orang sujud diinjak orang lain, terus dia bilang Allah tidak akan maafkan kamu. Ternyata Allah tersinggung karena hanya disifati sepi. Allah tetap bisa yaghfir, bisa yu'adzib. Ya sudah seperti itu. Kira oleh nyifati Allah sepihak nurut emosimu tidak bisa. Tetap Allah dengan otoritasnya yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu yasha. Ya sudah, Allah tetap sebagai Allah, kok mbok atur kowe. Lagi sing kadang-kadang wong saleh ku ora ngaji. Lan kok kula masukno sampean ora wani. Iso wae barokah bodho malah tok ndi-ndi. Akhire ngiyai ning Korea ning Papua wis tahu diri wis. Kompetisi di Jawa ketat lengser. Enggak apa-apa. Enggak masalah. Yo jelas ora masalah yo. Yes, jadi sing darani ma'rifat itu isbatul haqqi ala ma huwa alaihi kharijan an kulli mauhum. Lah ulama ahli sunnah itu pinter daripada kayak mikir kangelan. Di antara sifat yang dikenalkan ke kita bahwa mukhalafatul lil hawadisi, pokoknya Allah ora kaya makhluk. Daripada nyifati potensi apa salah, ya sudah nak nyifati Allah ku piye? Duwe sifat kamalat, sifat sing sempurna lan Allah bersifatan kabeh mukhalafatul lil hawadis. Iku pintere ahli sunnah wal jamaah ben aman, no? Ben aman. Dan kira bayang Allah tuh kayak apa? Mereka mukhalafatul lil hawadis.